Хьалха заманашкахь лелла а ю иза. Хаза нехан санна результат луш лелла а ю иза цхьана метташкахь. Кхин гена доцуш, оцу аьхкенан борзе мила вара и? Ӏуст. Ӏуст вара и. Ӏуст бохуш хилла иза. Оцу заманчохь. Оцу хенахь хьан меллаша коьртачу цхьа а оьций, оцу чохь йолу вон дӀа а йоккхуш, юха коьртачу тӀе а юьйцуш, болх бен хилла цо. Болх беш хилла. Цуьнан кӀант хӀинца тӀаьхьавелла иза. Мус. ХӀа, Муст. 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 Цуьнан кӀентан йисина хӀокху конспект чохь оцу хӀеталера. Суна гина уьш, вочу ваханчу хенахь. Коьртан хьенан операцеш хилла-кх вайн наха оцу хенахь. Муха хета хьуна? Коьртачу хьан оьший? Мерш, берш, я тур кхетта, я шаьлта кхетта хӀума хилча, хӀинца ма и цара ца луш, дукха дера дӀавуьйту. Вай хӀокху Нохчийчохь, вайн махкахь кхуьуш долу яр, бутт, зезаг, оцу хӀуманех деш долу дарбано бутт балале, ши бутт балале мел йоккха чо ерзош хилла. И цара муха деш хилла, муха кечдеш хилла, и ца хаьа суна вай. И ца хаьа. Но оцу и операцеш еш хилар, и Делан цхьа Ӏазим бакъдолуш дийцина ду. Мерш чӀога дӀа а йоккхий, и киса хьан а оьцу, цхьа часть ю боху вайн коьрта, суна, оцу чохь онкология елахь, иза дӀа а йоккху цӀанйиш, опухоль дӀа а йоккху цӀанйиш, юханехь тӀе ца вуьгуш хилла-кх цо. И меттан аьхкенаш бара вайн. Трепанация. Токкхий. Да, да. Ушпанов ю хьан фамилия. ТӀаккха уггар чӀогӀа дарбанаш цара тӀехь деш, оцу Мустафа алара, баски хьаша вара кхин иза. Со ваша аьлла цо, цхьа ножа кӀелхьо чекхдовлуш дара цунах. Охьабевлла ножа хӀу ду, и легаш, хӀу ду? Ножа бӀаьрг ду иза. Хьан яла кӀентий, элира цо, хӀокхунах долу дарба хиъча цхьаъ уьцур яцара вай латтахь. Цхьаъ уьцур яцара вай ножа лаьттахь долу дарба хиъча. Дукха яра ас уьш бара. Нож хӀу ду уьш, нож хӀу. Уьш медицина чӀогӀа хилла, тӀаккха Ӏемаш берш хилла. ТӀаккха оцу хенахь уллехь больница а ца хилча, орца ала медицина а ца хилча, молха-маха а ца хилча, хӀинца а хӀокху сахьтана хӀу данный время таханлерчу дийнахь анальгин, димедрол, миггель, важий бохуш, и хӀумаш муьйлуш ю наха. Ас и таблетка атта хӀуманаш яц дика. Со больницехь лаьттина шина шарахь. Ас сайн яла таблетка кхуссий дӀаяхийтура оцу чохь. Ас анальгин мала дезаш ду-кх суна. Мерш маха как бы дӀабохуш, оцу чу кегий Ӏай чу дуьту и малар, важа ца малар. Важа порошок ю 0,2%, 0,02% бен анальгин дац цуьнан. Важа порошок ю, который садится в желудок. И язвы и чохь. ХӀетахь, хӀинца ахь и анальгин мала молчул къаьхьа наьрс яа, стопроцентный ю. Къаьхьа хуьлий вай наьрс? Къаьхьа наьрс яа. Стопроцентный ю иза. Соьхьа аса цхьа конспект яздина, тубдиспансере дӀа а яхийтина конспект йоккху. Тхан деши чохь иза заведующий, цо честаьлла, монахьенах, хӀара мича далахь, хӀара хӀун ду? 150 лет хьалхалера хӀума ду шуна карийнарг. 150 шо хьалхалера. ХӀинца инсульт хуьлу вайн, инфаркт хуьлу вайн. Серпантин рауфолифа олуш цхьа растение Индехь хьакхоьхьуш. Цуьнах капелькаш йохуш хилла лоьраш, немцоша цара. Инсульт, хӀинца вайн дуьххьара юкъаяьлла моьттуш ю иза. И дуьххьара юкъаяьлла яц вайн. 150 лет хьалха хьахийна карийна суна иза. Инсульт. Оцу хенахь дуьйна хьахийна. Оцу тӀехь хӀокху сахьт чохь яздина йолуш йонка печать йина, йо кхин ерриг медицина ю иза, хӀеталера. Оцу капелькаш, хӀара носовой платокий, оцу тӀе капелькаш йоздина, инсульт ма иккхинехь, оцу стагана бетта а таьӀийна, шозза хьуьнга цуьнга дохъе сразу дӀайолуш. Сразу кхин цхьа а ма долуш дӀайолуш. Оцу кепара и медицина, хӀара современный медицина кхоллале дика хилла, хӀинца ма и молханаш ша ерриг вай бацахь. Подделкаш ю. Массо а ма ю. Страна лекарств аьлла вайн ара меттиг, ара Нохчийчуьра. Страна лекарств. Нижневартовский район по карте. Самое лекарственное растение йолуш район. Вообще. ХӀинца селхана цо Полностью. Все травы. Селхана цо ма дуьйцуш ду, цхьа хӀумаш дуьйцу кхин, кор ю хьажа. Кор хӀун яхь кхин вайн? Медицина ва хӀуъа диши дӀайолуш яц шен сок ца кхаьчча. Эхь, хӀуъа йитти, молха цу мехаш ван йиш яц хьан? Ни в коем случае. Кор цу мехаш ван йиш яц. Кхечу хӀуманца дӀайолуш яц. Хьалха заманашкахь нохчаша и кор цӀен, хӀун я, цхьа ара сан. Буц юй, и цхьа буц. Оцу баха зара хьажийна, царна Дала гечдойла, йовзар, хӀетахь ца кхаьчча хьекъал дуй баккхийнаш дӀабовлале, шу хенарий, шу лахарий, уьш церах и марзо, и арза схьаэций, ву дохко ваьлла сан ден сан. Цо меллаша дӀакхойла, буц схьа а йоккхуй сан, лулахь Ӏийна вай цхьана юкъа. Хьажал, кӀант, хӀара оцунна дарба догӀу аьлла соьга. Кхин а йоккхуй, хӀара оцунна дарба догӀу. И кор оцу цхьана растенино оцу цӀех дӀайоккхуш хилла. И цунах испортить хиъча, а вуьшта батте, шен батте дӀайоьцуш. Народная медицина, ма хаза ден сан чӀогӀа дика хилла. Оцу сохьтана лелош шуна цхьаболчара иза. Лелош шуна. Ас лично сайн цӀахь лело, сайн цхьана гуш даьлча, операци и ша ю. И хӀумаш. ЧӀогӀа вайн нохчийн медицина. И хьалха вайн ма дийццара, операци ян хууш хилча, онкологи дӀаяккха хууш, оцу кепара шена ловзарий, ша деш долу могӀарш, оцу кепара хилла кхунна халкъ. ХӀинца тӀаккха медицина, медицина ю, хӀинца медицина дуьхьал хӀума ойла дац, и цхьа чу вайн йиш яц, амма бакъ ду. Вайн нохчаша хууш долу, къайлаха боху ларамаш дуй, намного результаташ дуй хьажа. Результат чу вахуш. Дера ду. Своих корыстных целях использовать дан гӀерта, хьан говзалла йолуш волу стаг гучуваьлча. ХӀинца и, ахь элира, и тхо вареники, и цунах елла бахьара хьайна? И варени юй? И варени хӀинца ежималина олуш ю, хӀума кертахь юуш, вахкан юуш лаьтташ. Шен ечу дӀахо. Сахар юй? Стопроцентный сахар дуьхьал. Сахар дуьхьал. 100 процентов. Ежималина хӀинца йолуш ю, вайн цӀа бешар тӀехь. ТӀаккха кхор, эвлаяаш, аьллера олуш хезира суна гӀайра, эвлаяаш. ЦӀан ца беш, Ӏаж биъна ваха муха веха те? Динна цӀан ца беш, Ӏаж биъна ваха муха веха те? ЦӀан бина, цӀан ца беш, кхор биъна вала хӀунда ле те? Муха это? ЦӀан ца беш, кхор биъна вала хӀунда ле те? ЦӀан бина, цӀан ца беш, Ӏаж биъна ваха муха веха те? Ма яра, иштта юмаш ду. Вайн нехан кисанаш оцахь, шен бакъдерг ма ду. Декъа хӀун оьшу, ца оьшу аьлча. Дийна дахка делла циц доцу, массо а оьшу аьлла хьайна. ХӀара оцу хӀуманашна, хӀо ойла болчу наха гӀехьа дог биллина, цомгуш лаьттина ву хӀара. Лоьраш тӀехула чекхваьлла а вац. Иштта, и ша бохуш долу дарба а лелош, бен ву иза. Мама, на сегодняшний день хӀун волуш ву, хьаалийца. Танай? Хьаала, хьаала, хьаала. ХӀун бу вай? Потому что ХӀун дарбанаш лелош ву? Хьаалийца. Да. Бос дика бу? Да. Ас вай, давление и ву ца, со Делан къинхетам, сахар ву ца, со Делан къинхетам. ЦӀел, сан жизнь, насморк ву ца, со гирз ву ца, со. Сан жизнь никогда. И хӀун ю ца? Насморк. Насморк, грипп юй. И грипп хӀун ю ца суна, гирз хӀун ю ца суна, воспалительный ю ца суна. Сан жизнь. 49-го. 49-го. Получается, 71. 71. Жизни, ну, да. Сайн цхьа айбин, цхьа жизни. Кхет, цхьа цахта ца яккхийта дуй, и цкъа а хилла дац. Дела. Аса Алхьамдулиллах. Дукха хьолахь, хох дукха бу хьуна. Сарам секх дукха бу хьуна. ИстхӀа дум даим сахадуьйтуш, сирой бууш. Ас жижиг сирой даара хьалха. Вегетарианец. ЦӀахь болча бабош лейой. Тхуна эхь хета, наха эхь хета, акха адам цунна ахь лелош. Ас дукха хан яра, ас даийна жижиг кхехьталуьйтуш дацара сайн. Даа лур ю? Даа хетина цаьрга дӀайолла, сан бакъдерг шу ша телхина йолла яц, бага цхьа дашка кхетта яхьа ю со шун. Цул тӀаьхьа тохийтира ас, йогӀу иштта дӀадогӀуш. Оцунна нисдала. ДӀатохийта еза. Сиха. ТӀаккха Ӏаъ буй? АӀ аса шен оцу хорта сий баар даима. А, лопух. Лопух олу иза, хӀун? Шен хоттуш сий бара. Лопух. Цхьаболчара цӀан боху. Да, да, да. Шен хоттуш сий бара иза. В сыром виде. Да. В сыром виде хоттуш сий. Да, хоттуш сий. Да, хӀинца бууш бу. И бам бац. Ӏуьйранна араваьллачу хенахь, хӀора Ӏуьйранна. Ара ма ваьллинехь, эцу беш ю, кхин го баьккхина беш ю вайн. Оцу ховцӀергӀа, ӀорцӀергӀа, лаьттара тӀаххо миччахьа бен йоцуш, Далнбек вахана, соьга хьараваьлла гӀо ду вуьйр. Любой зезаг, любой кхол дӀайолуш. Кхол. Кхол ю. И желудок переваривает. Желудок, суна сайн лоьраш хӀокху веара, вичу ю цхьа. Ту-ту-ту. О, дели. Иштта хӀинца хӀо мохк шу хӀокхузахьа, хьан хетарехь шиповник юй? Муссо. Шиповник юй? Муссо. А маца хир ю и шиповник, хьан йолу хан? ХӀинца тӀелоӀан. Сентябрь бахьа иштта. ХӀинца тӀелоӀан, да? Месяц иштта там. Иштта от дороги мелла глубине, из чел ца юьр меттехь. Хир ю-кх и кхузахь, я? Со гонда йоцуш хӀума яц. ХӀора дуьнен мел ю. Дийна ю шайна. Любой хӀума ю. И меттан саьрча Ӏаш ван. Овёсом ца молла? Овёс, ас къа мийра. Ай, овёс мийрарха иза цхьа, цулла, муьйлучулла, оцунна дан дезаш дерг хӀун ду? Кхехка еара волий ба? ХьаьӀаш кхехкий, цуьнан хи мала гӀур. ЦӀена хьаьӀаш. Хьайн беша кхиий цӀена хьаьӀаш юй? Цуьнан сок юй, и мала гӀур. И суна хезна хьуна. Суна хезна хьуна, между прочим. А, да, оьшуш, уьш муха ца хин вай? Есть кармо, есть другие, есть химия, Даже вот такие вот екъа хьаьӀаш бахи, а? Да. Екъа хьаьӀаш. Ну, хьуна цӀена ю хаьа деза только. Ас ма беша хошан юйцу, кӀайн хьаьӀаш юйцу. Цхьа иштта хӀума бес яц. ДӀаеттина, оьшуш хехко. А сердце муха ду хьан, дог муха ду хьан? Доггай, дела, куьг ца. Молодец. Молодец, Хуан. А пешком, пешком леля? Алхьамдулиллах, хастам бу везачу Дала. Уггар а дика деш ву. Алхьамдулиллах. Дика деш ву. ГӀаш лелий хьо? ГӀаш, хьуна а хӀожахь шина мака ву. Тахана иштта денца, амма къамел. Молодец, Мухаммад. Вот действительно человек. 70 лет уже кхаьчна. Ну, 49, 70 кхаьчна ли? 71-й. Абу Шер, эле, хьан оцу хьайн ма хаьа цхьа. Месяц уже. Март 1-й. Март, 71-й должен выходить. Вот это. Молодец, молодец. Пойдёт, мегаш дай. Молодец. Да. Молодёжь, хезий шу? Да. Во. Къончаьрга сан хӀун совет хир дара, хаьа хьуна? ХӀун совет? Вайн Ӏедал хӀун ду? ГӀо де ахь гӀора мел ду хӀуманна са детташ, гена далуьйтуш Ӏедал ду вайн. И мегар дац. Бац доцуш дар дуьнен цхьаъ дац. Лаахь, пожалуйста, и цхьа баьӀ, ахь баьӀ шу хьалха книжки дийр, и далур ду дезачун, деза. Рак. Искорить йиш ерг. Рак вай хин вай химеш яхин суна йина цхьа цхьана хими. Ну, шу вай чӀогӀа ца йина, профилактика йина после операции. И здоровый клеткаш хӀаллакъеш ю хӀинца шу химина. Ю, ю. Захватывает здоровые клетки, ю, ю, ю. Да, да. А в то время были лекарства, медпрепарат, который уничтожает только вредные клетки, не задевая здоровые, только вредные клетки. Иштта тоже. Ткъа оцу чохь элира, соьга и консультация сан дӀаяьхна уже до тубдиспансер дӀаяьхна иза. Цхьа шиъ комплект йисина ас. Лоьраш оцу чохь алара соьга, хьенех, йо, Рабдан Дела, и хьан организм, трактор организм хир йолуш ю хьо. Делахь ду бо, трактор организм хир ю хьан. Хьуна цхьа а помех ма яц, и хӀун ду олий. Ас бах, сан дика лор Дела ву, цунна хаьа ша дан дезаш дерг. Сан дарба буц ю. А, буц ю. ТӀаккха хьан почкаш элира соьга. Узех ваьккхинчу хенахь, ас элира, Делан цхьа ца оьшуш ма леза, иза просвечивание суна ца езара. И шен срок йолуш бехар, ни гуттар а необходимый хилча бен, крайний случай бен, яккхаш ца яцара. ХӀан, хӀунда дӀасаьрга вай ца елча, олий, оха хи ца, шен политика. Оцу чохь йолчу, оцу цхьана аппарат йолчу, оцу зудчо элира, шиъ яра оцу чохь. Слушай, преклонный возраст, твой возраст с такими чистыми почками я даже ребёнка не заметил. Ас хӀун боху? Я гумст пью. Ткъа цунна моьтту хьан дара дуьсу ас лелаш дерш. И хӀун бан молла боху цо. Делахь ду и Ӏийна дуьзна охьайохуш и молла. Со даьӀа цӀан 59 год гумст йистехь хӀинца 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 даккха. ТӀаккха селхана нисса шо хан ю оцу вайн пешахь безар долу. Шо хан гумст ю. Чу тӀулг ца лаьцна. Хьуна схьалаьцна хӀума дац чохь. Цхьа хӀума дац схьалаьцна. Со, блин, охьадоьхуш долу, просто и хи хьа. И гумст ду охьадоьхуш долу, гумст. ЦӀена ма дац иза. ЦӀена ду де. ХӀинца цӀа делахь, важа Ӏанча дакъа дерге хӀинца цӀа делахь. Ӏанча дакъа хӀинца. ДӀакхоьхьуш ду боху, ас цхьа пример ялор ю хьуна. Дой адам ма Ӏаддарца война кхин вони, тхо Казахстане ду. ХӀо аьлла, хьамсара лийсар и накъост, дехьа ирзо ду бахара цуьнан хьокхуш, мангал хьокхуш. Гуьйренна шен мангал хьокху ирзо дӀадирзинчул тӀаьхьа эццара схьаволуш, цхьа туьтанаш олуш, цхьа грушеобразный хӀумаш. Хьо шарна хьуна еза цхьа нанас ера, иштта даьккхинчул тӀаьхьа. Цхьа йоккха дӀаш долуш, цхьа йодара уьйтӀахь. Оцунах кхоша санна, иштта цхьа туьтанаш латура. Оцу чуьра хӀу чӀогӀа и прокк схьа а боккхий, чуьра хӀу хӀума цӀан йой, оцу чу шура йоттар, морза доттар, ечу чуьра хи доттар, дӀасакхиа, оцу чу дига латтар. Галтай вуш. И туьтанчохь шен хи долуш, мангал вахана стаг хилла иза, оцу гуьйренна, адам догӀуш гуьйренна, гумст хи долуш чохь. И шен коьртах йиснарг, и чохь и хи долуш туьтан цо дӀа а ваьлла, цулах. Оцу Ӏай а